pimpinan masjid, kata imam, kata bilal, ustaz-ustaz, cikgu-cikgu, ahli jamaah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala. Alhamdulillah masih lagi Allah beri peluang kepada kita, dan masih lagi Allah Ta'ala berikan kesihatan, kelapangan bersama-sama kita dapat solat berjamaah, dan seterusnya masih lagi Allah pilih kita sekalian bersama-sama kita mendengar nasihat-nasihat yang datang daripada Allah dan Rasul, yang datang daripada para sahabat, dari kekasih-kekasih Allah Ta'ala dalam kitab Nasaihul Ibad. Jadi sekian yang dirahmati Allah, pada malam ini kita sambung lagi. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wal maqalatu saniyatu qala Nabi alaihi salatu wasalam, perkataan yang kedua daripada bab yang kelima. Qala Nabi alaihi salatu wasalam, sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Bersabda Nabi alaihi salatu wasalam, sayati zamanun, lagi datang oleh suatu masa. Kalau mengaji ya, nahu bahasa Arab sekalian ya, kalau fi'il mudhari' didatangkan dengan sin ya, artinya menundakan masa yang hampir. Artinya tak jauh daripada Nabi sebutkan benda tadi akan berlaku. Dan zaman kita ni dah kita saksikan sekalian ya, apa yang diucapkan oleh Rasulullah. Apa kata Nabi? Sayati zamanun, lagi datang oleh suatu masa, ala ummati, di atas umatku, kata Nabi. Yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan, mereka kasihkan 5 perkara, wa yansawna khamsan, dan mereka lupa 5 perkara. Ini Nabi sebut sekalian. Kata Nabi akan datang satu masa umat Nabi ni mereka kasihkan 5 perkara dan mereka lupa 5 perkara. Mana yang pertama? Kata Nabi, yuhibbunad dunya wa yansawnal uqba. Yang pertamanya kata Rasulullah, yuhibbunad dunya, mereka kasihkan dunia. Umat Nabi akan kasihkan dunia ya. Wa yansawnal uqba, bila kasih dengan dunia mereka lupa akhirat kan ya. Ini kebanyakannya. Sebab tu bukan yang sunat, yang wajib pun mereka sanggup tinggalkan kerana nak dapatkan dunia. Kadang dunia ni belum tentu dapat sekalian, tapi sanggup ditinggalkan akhirat. Ya. Nabi dah sebut dah ya. Kalau tak percaya sekalian, kalau sahabat berenam tu kan ya, hari Jumaat pasar malam, agak-agaknya kalau maghrib ramai kat pasar ke ramai kat masjid? Ya. Itu kita boleh lihat. Saya tanya jamaah masjid sahabat berenam, agak-agak malam ni ramai mana? Saya ada kuliah tazkirah Jumaat sekalian di masjid sahabat berenam. Saya tanya agak-agak malam ni ramai mana? Kat masjid ke kat pasar? Ya, pasar Ustaz. Dan mesti sekalian ya. Artinya yang kejar dunia dibanding dengan kejar akhirat, ramai lagi yang kejar dunia. Kadang saya lalu kat sawah ya, ada kuliah di Bendang sekalian ya, tempat satu pada situlah kat sawah kan ya. Kalau musim menanam ni ya, bukan dapat apa pun, sanggup lepas tepi jalan, tepi Bendang, tengok orang tanam padi. Itu ya, bukan Bendang dia pun. So tengok orang orang tanam padi tu pun dah melalaikan dia daripada solat maghrib. Yang bawa mesin tanam padi tu pun maghrib tanam. Ya. Ini maghrib jalan.
ya tanam padi. Belum lagi waktu menuai, tapi jalan penuh. Saya bilang, tengok apa? Tengok mesin padi, tuai padi. Maghrib ya Allah ya. Jadi kata Nabi, kasih mereka akan dunia, fayastakhiluna biha, maka mensibuklah mereka biha dengan dunia, sibuk dengan dunia. Waktu Imam Ghazali disebutkan, kita tak akan sampai kepada Allah ya, melainkan kita dapat melepasi 4 perkara sebenarnya. Mana yang pertama? Ad-dunya ya, dunia sebenarnya yang pertama ya, yang menghalang kita untuk sampai kepada Allah. Pasal apa? Ramai manusia terhalang untuk dapatkan akhirat, untuk sampai kepada Allah dengan sebab dunia. Tengok yang terbaru sekarang, sedih pun ada, kesian pun ada ya. Penyanyi yang kena tangkap di siang tu ya. Nak rebut apa tu ya? Allah nak cepat kaya, nak senang di dunia. Tapi akhirnya Allah yang diimpikan tu tak dapat ya, tapi sebaliknya yang dia dapat. Bayangkan sekalian, kalau penjara kat Thailand tu kan macam kat Malaysia ada juga simpatinya. Ya, pasal orang yang dipenjara kat penjara Malaysia ni, mereka diberi kemahiran, diajar macam-macam sekalian. Artinya kalau keluar mereka, insya-Allah lah dengan kemahiran tu mereka boleh hidup apa. Tapi kalau di Thailand tak tahu. Yang pernah merasa saja tahu. Ya. Tu pasal apa nak rebut dunia. Sehingga lupa akhirat. Ya. Sedangkan Allah Ta'ala sebut ya, dalam surah yang selalu kita baca sekalian ya, bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Ya, bahkan kamu memilih lagi kehidupan dunia, sedangkan akhirat itu kekal, khairun lebih baik, wa abqa dan kekal. Dah lah baik, kekal pula. Insya-Allah ya. Agak-agak nak pilih mana. Dunia ni tak ada tempat yang kita rasa boleh seronok sekalian. Ya dah lah tak seronok, tak kekal pula dunia ni. Ya. Bukan orang susah, orang miskin saja sekalian. Orang kaya pun kalau tanya mereka, boleh tak dia dapat kemuncak kebahagiaan di dunia ni? Saya rasa tak dapat. Tanyalah orang-orang kaya, banyak duit, semua cukup tu ya, tapi rasa tak bahagia juga. Itu yang kadang rasa tak cukup sampai ya rasuah, sampai menipu. Tengok kan, mereka nak dapatkan kebahagiaan tak jumpa. Dunia ni bukan tempatnya ya. Tempat yang bahagia ya, balasan yang sempurna kat mana? Akhirat. Dunia bukan sekalian ya. Cuba kita tengokkan dunia, hidup kita cukuplah sekalian ya. Kalau nak dikira nikmat yang kita pernah rasa, makin hari makin Allah kurangkan. Ya. Kalau dunia ni tempat nikmat, dan tentulah nikmat yang kita dapat ni makin nikmat. Tak ada nikmat kat dunia ni yang makin bertambah ya, makin kurang sekalian. Tak percaya yang ada ni, saya rasa dah ada buku kesihatan semua ya. Dah ada kan, 4 bulan, 5 bulan kena ke klinik. Yang cakap ni pun dah ada dah sekalian. 4 bulan, 5 bulan pergi klinik. Ya, nak tengok tahap kesihatan. Tengok tahap kesihatan kita bukan main makin elok, makin kurang. Betul. Walaupun ubatnya 1 tapawe tu sekalian, tapi kok bukan makin sehat ya, makin ni gitu sekalian ya. Artinya dunia ni bukan ya. Sebab tu orang yang bijak, dia akan pilih akhirat dibanding dengan dunia. Jangan sampai lupa akhirat. Ayat artinya apa? Yang dikatakan lupakan akhirat, yatsrukunal amala lil akhirah. Mereka meninggalkan amalan untuk akhirat.
Apa yang dilakukan tak nampak akhirat, nampak dunia. Sebab itu jangan disempitkan ibadah ya sekalian ya. Sebab itu kena nak mengaji. Bila kita ada ilmu, insyaAllah sekalian, daripada pagi tadi sampai saat ni, sampai pejam mata, insyaAllah pahala semua sekalian ya. Kalau kita niatkan kerana Allah, jadi ibadah ya sekalian. Kalau niatkan kerana Allah, insyaAllah jadi akhirat. Walaupun nampaknya ya amalan tadi amalan dunia yang kita pergi kat kebun, pergi kerja, kalau niat kerana Allah, nak cari nafkah anak isteri, pahala semua tu sekalian. Itu dalam satu hadis Nabi sebutkan, mereka-mereka yang pergi kerana nak mencari nafkah, nak baik dengan nafsu, takdirkan dia mati, kata Nabi, bahwa fisabilillah, maka dia pada jalan Allah. Mudah-mudahan sekalian ya. Artinya pastikan kehidupan kita ni semuanya jadi akhirat, jadi pahala. Wa yuhibbuna ad-duara wa yansawnal qubura. Dan kata Nabi lagi, wa yuhibbuna ad-duara, dan kasih mereka akan rumah-rumah. Bina rumah cantik-cantik. Ya, bina mahligai sekalian ya. Fayastakhiluna bizinatiha, maka sibuk mereka dengan menghiasi rumah. Ya, kasih dengan rumah. Ya, Masya Allah, rumah sampai juta harga sudah. Ada rumah sampai juta. Ya, tapi akhirnya tinggal 2 orang. Bayangkan, agak-agak berani ya sekalian. Ya, kat rumah kita kan ya, buat rumah besar-besar, lah tinggal seorang. Dah tinggal 2 orang, akhirnya meninggal, rumah yang besar tadi nak dijual, tak ada siapa nak beli, harga juta-juta. Lantas siapa yang duduk? Hantu ya. Allah. Bayangkan rumah ya sampai juta. Kalau di dunia ni, istana yang paling besar agak-agak ni istana siapa ya? Istana orang Islam sekalian. Ya. Istana Sultan Brunei, Sultan Brunei, dia punya biliknya sampai 1.500 sekalian. Bilik 1.500. Allah. Ya. Biliknya 1.500 ya, Masya Allah. Tapi dalam istana dia tadi, masjid pun ada. Ya, rumah di masjid pun ada, boleh muat 1.500 orang. Tapi Sultan Brunei ini prihatin dengan rakyatnya sekalian ya. Artinya mereka kasihkan rumah. Wayan saunal kuburo, dan mereka lupa akan kubur. Kasih dengan rumah sampai lupa kubur. Sedangkan rumah kita nanti akhirnya kita tinggalkan, besar mana sekalipun, terpaksa je sekalian. Walaupun kita sayang macam mana pun, kita akan dipaksa keluar daripada rumah kita. Ya. Usungnya kita sekalian, jerit-jerit kita kalau kita sayang rumah kita ya. Kalaulah yang mengusung, kalaulah jeritan mayat tadi didengar oleh jin dan manusia, kata Nabi, dah tentulah mayat tadi tercampak, yang bawa tu ya pingsan, kalau tak pingsan mati kan. Tak tahan dengar jeritan mayat tadi, tak nak. Bayangkanlah sayang dengan rumah, disuruh keluar, tak nak ni rumah aku ni, tak nak keluar. Yang mana boleh tak keluar, kau dah mati. Allah. Yang usung kita siapa sekalian? Anak kita pun usung ya. Pak Imam pun usung, Pak Siap pun tolong usung, Pak Bilal pun tolong usung. Sambil usung tu jeling bini kita pula. Sakit hati sekalian, tak tahu nak kata. Ya Allah, satu masa nanti ya, kita akan keluar daripada rumah kita, menuju ke mana? Kubur. Tempat yang ya, tempat yang orang pergi tak akan kembali. Sini kuburnya mana, lagi sunyi sini ya, kuburnya. Mana kuburnya? Nanti kuburnya.
Ini kuburnya sunyi sekian. Agak-agak lah malam ni, siapa yang berani tidur atas kubur, saya bagi 50 ringgit saja. Siapa berani. Tapi syaratnya kakinya diikat dekat batu nisan. Allah, itu baru atas kubur sekalian. Baru atas kubur. Kalau dalam kubur macam mana agak-agak ya? Ya Allah. Ya, pertama kali kita masuk malam tu macam mana tak tahu kata. Bayangkan ya, kita masuk ke alam yang lain. Kalau kita setakat pergi ke tempat lain, kat dunia ni, kalau selamat insya-Allah boleh balik. Kalau jumpa pun jumpa orang lagi. Tapi kalau masuk dalam kubur, Allah sekalian, tak tahu nak kata lah ya, alam yang tak pernah orang pergi dapat balik. Sebab tu Sayyidina Ali sebut, kubur akan menyeru pada tiap-tiap hari dengan 3 seruan. Yang pertama, apa kata kubur? Ana baitu zulmah. Aku adalah rumah yang gelap. Kubur gelap. Sebab itu, waktu kita hidup ni, carilah perkara yang boleh menerangkan kubur. Cari. Kalau kita tak cari kat dunia ni, bila mana kita dah masuk kubur nanti, jawabnya kubur kita akan gelap. Bayangkanlah ya, takutnya macam mana tak tahu. Yang keduanya, kubur akan berkata, kata Sayyidina Ali, ana baitud didan. Aku adalah rumah ulat. Silap-silap sekalian, masuk kubur saja tak dan seminggu dah berulat dah badan kita. Ya, badan manusia ni kalau dibanding dengan bangkai lain, bangkai kita ni lagi busuk sekalian. Pasal apa? Makanan kita tak serupa macam binatang ya. Makanan kita janji boleh masuk bedal sekalian. Paku dimakan, besi dimakan, ya. Itu ni makan semua. Batu pun dimakan sekalian. Bukan jambu, batu pun kita makan. Tak percaya sekalian, yang kita lesung tumbuk tu kan ya, makin lama lesungnya makin gede ada pelubang ya. Dah tu kemana hilangnya kita lah yang makan tu. Allah, kita ni apa saja melintang lalu, membujur lalu, melintang patah ya. Bedal je sekalian. Apa yang ada ke hadapan kita boleh makan. Untungnya kita orang yang Allah pilih sebagai orang Islam. Allah bagi peraturan. Kalau orang kafir dia tak kira, janji sedap boleh makan telat. Tapi kita ada peraturan makan. Ni boleh makan, ni tak boleh makan. Tak ya? Masya Allah sekalian, ya Allah pelihara kita. Ya. Sebab itu kadang tak dan sempat masuk kubur, ada juga sekalian ya. Badannya dah terus berulat. Tengoklah kita nanti amalan kita macam mana. Ya. Ada anak saudara saya, dia kerja polis, bagian jenayah. Dia bagian jenayah. Kalau malam-malam balik, isterinya bau busuk, dah tentulah ya, suaminya jumpa mayat. Ya. Kerja bagian siasatan jenayah sekalian. Kalau ada kematian, kadang kematian yang dah berminggu, kadang berbulan, terpaksa lah ditengok, paksalah disiasat. Ya. Balik bau busuk. Baju ni kalau busuknya nak dibuang, bukan senang, basuh pun tak hilang, lalat buang ni baju. InsyaAllah. Itu dia cakap dengan saya, rasanya kalau boleh nak cepat berhenti. Tak tahan sekalian, rasanya nak berhenti. Ini dah bencin dah. InsyaAllah sekalian. Ini kita ya. Artinya kita nanti akan menuju ke kubur, tapi ramai kata Nabi, umat dia kasihkan rumah sampai sibuk, sampai lupa kubur. Bina rumah. Ada seorang ya, dekat dengan kita juga sekalian ya, dah bina rumah cantik dah. Rumah cantik, rumah batu. Belum sempat pencin, tinggal. Ya, patutnya angan-angan dia pencin masuk rumah baru. Tapi belum sempat sekalian, tak merasa masuk rumah baru. Rupa-rupanya rumah barunya setakat berapa kaki? 2 kaki, 6 kaki. Allah ya.
Ayatsrukunal amala. Artinya apa? Dia lupakan kubur. Yatsrukunal amala litanwiriha. Mereka meninggalkan akan amalan litanwiriha, untuk menerangkan kubur. InsyaAllah yang kita datang, yang kita selalu datangi jamaah ni sekian, insyaAllah menerangkan kubur. Apa saja lah sekian amalan baik yang kita lakukan, insyaAllah menerangkan kubur kita. Lagilah kita duduk dalam majlis ilmu ni ya. Lepas tu Nabi sebutkan dalam suatu hadis, siapa-siapa yang solat sebagai solat berjamaah, kemudian dia duduk dalam majlis ilmu, dia mendengar kalam Allah dan dia beramal dengan dia, a'tahullahu bisittati asya'a, Allah kurniakan akan dia dengan 6 perkara. Macam kita ni sekalian ya, dah sembahyang jamaah, lepas tu duduk mengaji, Allah akan bagi 6 perkara. Pertama sekali sekalian apa? Kata Nabi, yang pertama sekali ialah wayanju min azabil kubri, dia akan terlepas daripada azab kubur. Ini kelebihan orang mengaji. Lepas tu saya kata kat sahabat-sahabat kat jamaah, mengaji ni jangan sampai tinggal. Sampai bila kita nak mengaji? Sampai Allah tak bagi. Sampai Allah tak bagi sekalian. Walaupun belum mati, tapi Allah tak bagi dah ya. Dah uzur sangat, dah tak boleh datang sekarang, barulah kita tak pergi. Tapi dalam hati kita teringin nak pergi. Jangan sampai kita tinggal pengajian. Pasal pengajian ni Masya Allah, ini majlis yang paling Allah Ta'ala suka sekalian ni. Sebab itu dijanjikan oleh Nabi, dia akan terlepas daripada azab kubur. Bayangkan sekalian ya, kubur tadi ya, fitnah yang akan datang kadang tak mampu kita hadapi ya. Fitnah yang pertama kata ya, dalam kitab Fathul Majid sekalian ya, fitnah yang pertama yang akan dihadapi oleh orang yang mati ialah dommatul qabri, himpitan kubur sekalian. Artinya kita nanti akan dihimpit oleh kubur. Ada seorang makcik ditanya saya, Ustaz, orang beriman pun kena himpit ke? Ya, dalam kitab disebut orang beriman pun kena himpit. Bukan orang kafir, orang jahat dia dihimpit, orang beriman pun kena himpit. Allah, Ustaz, takutnya. InsyaAllah seronok saya dengan makcik sekalian dia. Takutnya Ustaz, katanya. Macam takut nak mati. Bukan tu dalam kitab tu disebutkan ada pun orang-orang yang kafir ya, orang-orang yang munafik, himpitan kubur terlampau menyiksakan, terlampau asap. Bayangkan tulang-tulang selangka dia ya, keret, tak tahu nak cakap dah. Ya, Masya Allah. Tapi ada pun himpitan kubur pada orang yang beriman. Dalam kitab disebutkan ya, seperti mana seorang ibu memeluk anaknya. Memang dihimpit sekalian, tapi himpitan tu dengan penuh kasih sayang. Macam seorang ibu memeluk anaknya. Allah sekalian, macam mana ya? Kalau dah lama tak jumpa ibu, mak tak ya, jumpa peluk mak kita, Allah sekalian, rasa penuh kasih sayang. Tu yang subuh tak bangun tu pasal apa? Kena peluk bini. Tu yang tak boleh bangun Allah ya. Dan yang ketiganya seruan kubur ya, seruan kubur kepada kita. Yang ketiganya kata Sayyidina Ali, Anna baitul wahsyah, aku adalah negeri yang liar, aku adalah rumah yang meliarkan, menakutkan sekalian. Bayangkanlah ya, kita kesorangan di dalam kubur, kemudian didatangi oleh malaikat. Dan dibagi tahu Pak Imam ya, waktu kita mati ditalkinkan. Ya. Sini masih talkin sekalian ya. Ada yang
Ada yang tak suka talqin, kata bid'ah. Ya, semalam Pak Yai Kusrin pun dengan Pak Haji, Pak Yai, nak talqin lah sekalian ni. Agak-agak kalau talqin tu dosa ke agak-agak ya. Niat kita sambil untuk bagi nasihat yang hidup, jangan tujukan yang mati je. Ya, tuju yang hidup tu. Saudara sekalian yang ada di atas kubur ni, ingat ya, kita nanti akan serupa macam sahabat kita yang duduk dalam kubur ni. Ya, bayangkanlah ya, yang akan mendatangi dia siapa? Malaikat. Siapa malaikat tu? Mungkar dan Nakir. Sama pernah tengok malaikat? Ya, cakapkan jamaah ke atas kubur tu sekalian ya. Ini kadang dengar talqin sambil merokok. Ya, kejutkan sikit, woi. Tahu tak siapa yang mendatangi mayat dalam kubur? Sahabat kita nanti akan didatangi oleh dua malaikat. Malaikat siapa tu? Mungkar dan Nakir sekalian ya. Dan jawaban orang yang duduk dalam kubur tadi bukan ikut jawaban Pak Imam tu saja. Pak Imam dah ajar dah. Kalau ikutkan dah soalan bocor, boleh jawab, tapi dia tak ikut apa yang Pak Imam tu bagi tahu. Ya. Dah tu dia ikut siapa? Ikut amalannya di dunia. Ya, kalau amalan di dunia tak serupa dengan apa yang dijawab, yang disoal tak boleh jawab. Ma rabbuka, bila tanya siapa Tuhan kamu, kalau maghrib mancing, jawabnya pancing. Ya, waktu untuk menyembah Allah, dia besarkan pancing. Marabbuka, pancing, jawabnya kena beduk malaikat. Artinya bukan ikut jawab Pak Imam ya, ikut amalan kita di dunia. Jadi kata kubur, aku adalah rumah yang meliarkan. Seram sekalian, tak tahu nak kata ya. Yang dah meninggal saja tahu keadaan macam mana alam kubur. Tapi masalahnya yang dah mati itu tak hidup lagi. Kalau hidup lagi senang kita tanya ya. Ni hidup-hidup jadi hantu pocong. Tak boleh ditanya. Tapi hakikatnya bukan hantu pocong tu yang mati ya. Yang itu setan sekalian. Wa yuhibbunal mala wa yansawnal hisaba. Ya. Wa yuhibbunal mala, dan mereka kasihkan harta. Umat Nabi, kata Rasulullah, mereka akan kasihkan harta. Ulun cari harta. Wa yansawnal hisaba, dan mereka lupa akan hisab. Kejar harta, rebut harta sampai lupa harta yang dicari nanti ada pertanyaannya di sisi Allah. Jadi harta ni dua soalan akan ditanya. Ya, apa kata Nabi? Min ainak tasabahu wa fima anfaqo. Ada harta sekalian. Adapun yang lain ditanya satu saja. Ya, yang pertama an umuri bima afnahu, daripada umurnya pada apa yang dia telah habiskan. Kamu habiskan umur kamu waktu muda, waktu tua ke mana? Jawablah sekalian. Ya, yang Allah bagi umur ni nanti jadi pertanyaan. Waktu muda buat apa? Dah tua buat apa? Kalau dah tua makin dekat dengan Allah, makin rajin ke masjid, alhamdulillah. Ni makin tua makin kuat karukui. Makin kuat karuki ni sekalian. Allah ya. Jenuh nanti jawab di hadapan Allah Ta'ala. Yang keduanya, anjismihi bima ablahu, daripada tubuh badannya pada apa yang dia telah rosakkan. Badan kita dulu sehat waktu muda, InsyaAllah ya. Sekarang Allah dah tarik Pak Haji ya. InsyaAllah telur lanang lama tak jumpa sekalian. InsyaAllah berapa tahun ya sebelum PKP ya. Kok cucuk numul kini.
Minda-mindo gitu sekalian ya, kat sana tulis insyaallah nang Jawa gitu. Sekalian ya, nanti Allah tanya sekalian ya, waktu sehat kita gunakan untuk apa, sampailah kita dah tak larat dah ya, alhamdulillah ya sekalian, Allah gunakan kesihatan kita, kita gunakan untuk Allah sampai dah tak larat dah ya. Sebab tu waktu Allah bagi kesihatan ni jangan sampai kita sia-siakan. Sebab tu kata Nabi, banyak orang yang melupakan dua nikmat ni sekalian ni, orang yang lalai dengan dua nikmat. Nikmat apa Kak Haji? Nikmat sehat dengan nikmat lapang ni. Ramai orang yang lalai dengan dua nikmat ni. Waktu sehat, waktu lapang, mereka tak gunakan untuk Allah sekalian ni. Sehat ya, tapi masjid tak pernah nampak ya. Lapang ya, lapang tapi tak boleh datang untuk datangi jamaah kadang ya. Kadang orang yang Allah uji sakit boleh sampai sekalian. Oh ya, diuji sakit tu Masya Allah ya, boleh sampai sekalian main atas kerusi kadang ya. Tu saya selalu cerita tu. Pasal aku saya seronok sekalian, ada cikgu kat Sungai Burung Tanjung Karang. Hari Sabtu ni saya kuliah sana, kuliah subuh, mesti dia ada, padahal gaunnya ya Allah sampai diikat-ikat dengan kain putih sekalian, dah macam dah dikampankan dah. Tu saya cakap dengan cikgu tu, cikgu kalau tak datang pun dah ada alasan dah. Apa cikgu tak datang ke masjid jamaah, tak nampak gaun. Orang boleh terima sekalian, tapi Masya Allah dia tak sekalian. Alasan tak pergi tu tak ada, dia cari alasan seboleh-bolehnya pergi. Hebat sekalian ya. Ini dah kita tak ya, sehat-sehat cari alasan tak boleh datang ke masjid. Dia dah dicari alasan seboleh-bolehnya nak datang ke masjid, nak jamaah juga. Dia orang hebat sekalian, ini pilihan Allah Ta'ala. Dan daripada ilmunya pada apa yang dia amalkan, ilmu yang Allah bagi ni ya, sekadar mana yang kita amalkan. Atau guru saya selalu sebut, saya pun selalu sebut, sini pun pernah sebut sekalian ya, sekurang-kurang kita mengamalkan ilmu kita, jamaah jangan tinggal. Itu guru saya lah sekalian ya. Nasihat dia, kalau balik nanti tak boleh ngajar, tak boleh buat kuliah, tak boleh buka kitab, pastikan jamaah jangan tinggal ya. Ilmu tinggi macam mana sekalipun, kalau universiti paling tinggi sampai mana sekalian, PhD, BA, MA lagi apa ya, JKK. Paling tinggi apa ya, PhD ya. Mesti dah berhenti, sampai berhenti sekalian. Ya, Allah Alam, saya pun tak tahu, saya bukan bidang saya, bukan jalan saya ke situ. Ya, walaupun sampai PhD, konon alim sekalipun, tapi jamaah tak dihidupkan, artinya belum lagi beramal dengan ilmu. Tak apalah, tak ada PhD pun tak apa, tapi tiap waktu mendatangi jamaah, InsyaAllah kita boleh jawab di hadapan Allah nanti. Ya, ilmu kamu amal apa, setakat mana kamu amalkan, alhamdulillah boleh jawab, ya Allah tiap waktu aku mendatangi jamaah. Dan an malihi, daripada hartanya. Yang ni dua sekalian. Bab harta ni ditanya dua, mana, daripada mana kamu dapat dan ke mana kamu infakkan harta kamu. Ya, ada seorang naik taksi. Bila naik taksi, driver tu pasang ceramah. Bila pasang ceramah, orang kaya ni sekalian, dia naik taksi. Orang kaya tu mula bercakap, dia kata, ni yang paling aku tak suka ni dengan ceramah. Ustaz ni kalau ceramah hujungnya nak minta sumbangan, nak minta derma. Oh itu dalam kepala dia. Kalau dengan ceramah dia anggapan dia hujungnya minta derma lah ni, hujungnya minta sumbangan. Ya, derma tu tanya Tuan, ya, kalau harta banyak nanti, kalau mati Tuan boleh bawa ke?
Ada ya. Kalau mati nanti kalian harta kita agak-agak kita bawa ke kubur. Wah, takdirkan ada terbawa, kena korek khusus kalian. Kalau yakinlah ada terbawa, sangkaan berat dia bawa, ada terbawa duit ke apa, kena korek kubur, kena ambil. Artinya mati, tak boleh bawa harta walaupun sikit, sikit pun. Adalah muslimat tanya saya, Ustaz kalau giginya emas macam mana? Ya, orang dulu kan suka giginya emas. Sekarang dah tak ada ya. Dah tak ada dah. Orang kampung saya pun ada kan. Giginya emas dulu ya. Macam mana buat dia? Tak tahu ya. Ya. Artinya kalau boleh dibuka ditetek tu kan. Kena buka. Tapi kalau tak boleh ya terpaksa lah. Bawalah kamu. Takut menyakitkan mayat tadi. Ya. Artinya harta yang kita kumpul di dunia ni tak akan kita bawa. Ya, tak akan kita bawa. Ya, lepas tu dia tanya sekalian, kalau kita pergi Singapura bawa duit Malaysia agak-agak laku tak? Bawa duit ringgit tak laku kan, kena tukarkan. Ya, kalau sekarang ni $1 sini berapa ringgit ya? Dulu saya pernah kat Singapura 2 minggu. Konon-kononnya nak kat sana lah sekalian, ada kawan kat sana. Ya, dah dia percaya dengan saya dah. Ya, jadi orang kanan dia. Tapi saya cubalah seminggu 2 minggu kat sana. Tiap pagi pusing Singapura. Ada Ustaz Alaman ni dah sampai ujung, dia kata. Tempat ditambah ataupun saya sampai kan. Tapi dah lama dah. Saya rasa dekat 15 tahun lebih saya pergi sana. Allah. Tapi itulah saya sekalian ya, kehidupan di sana kira keras sekalian. Kerasnya apa? Tak boleh rehat. Ya. Memang kena ligat. Kalau tak ligat tertinggal. Ya. Sana tak adalah macam sini lepak-lepak kat warung, pukul 10 masih lagi lepak kat warung. Sini tak ya, sana tak ada sekalian. Sana tu kerja sungguh. Kalau tak kerja memang tertinggal. Tak jadi ya. Nak duduk sana jawabnya nanti ilmunya hilang semua. Ya. Ya Allah. Kena tukar. Waktu saya pergi ke sana $1 sini RM2.40. RM2.40. Dapat $10 dah RM24. Ya, banyak dapat kan. Waktu ramai orang Singapura, orang Johor kerja kat Singapura. Kalau pagi tu penuh tak buat Johor nak masuk. Ya pasal apa kerja sana RM20 bawa sini dah berapa dah? Banyak dapat. InsyaAllah ya. Itu pergi Singapura. Kalau pergi Indon pira ya. Kalau sini RM10 sana pira? 36.000. RM10 36.000. Kalau nak kaya pergi Indon. Saya pernah pergi Indon kat Pulau Karimun. Pulau Karimun. Kita pernah pergi. Pak Haji Suhaimi ikut dulu ya, Pak Haji. Makanlah dengan kawan-kawan ini gigit sedang. Sekalian ya. Makanlah dengan kawan-kawan bila makan sekalian ya. Ustaz Manduri tu. Manduri. Batu Lapan dengan dia, sekali dengan dia makan. Bila nak bayar tanya berapa? 250.000. Takkan cukup sekarang 250.000 sekali makan. Ya, ada cakap jawabnya kita jual bendang ni Ustaz. Kalau 250.000 sini berapa ya Pak Haji ya kakak? RM70 tadi, 70-an. Sana RM100.000. Artinya duit Malaysia laku ke kalau bawa sana? Tak laku saya kena tukarkan rupiah. Pergi ke Thailand kena tukar bat baru laku. Ya. Pergi Amerika pun serupa, pergi mana-mana pun serupa, duit kita tak laku kena tukarkan. Begitu jugalah Tuhan dikata ya, kalau kita nak berpindah ke akhirat nanti, harta yang kita ada ni tak laku di sana sekalian. Ya, duit kita yang kita kumpul tu bawa mati tak laku, kena tukarkan dulu sebelum pergi sana. Kena tukar sekalian ya. Harta kita tu kena tukarkan. Kalau tak nanti apa kedana kita.
Nak tukar dengan apa? Tukar dengan pahala. Nantinya duit yang banyak-banyak tu saya sekalian belum tentu mengkayakan kita nanti di akhirat. Kalau kita tak awal-awal tukarkan. Artinya kalau nak kita bawa harta kita laku di akhirat nanti, cepat-cepatlah kan dunia tukarkan jadi pahala. Itu yang ada infak, itu yang ada zakat yang wajibnya, itu yang ada wakaf, ada sedekah. Yang itulah sekalian yang kita akan bawa nanti yang laku di akhirat. Ada pun yang kita kumpul tu nanti silap-silap jadi bebanan kita nanti di akhirat. Susah jawab sekalian. Apa tu kata Nabi, ya, harta ni halaluhu hisabun wa halaluha hisabun wa haramuha ya azabun. Sekalian ya, harta kita ni yang kita kumpul banyak ni, yang halalnya kena hisab sekalian, yang haramnya dah tentu kena azab sekalian ya. Sebab tu carilah dunia, bukan tak boleh cari sekalian ya, tapi pastikan dunia yang menguntungkan kita sampai ke akhirat ya. Sebab tu sahabat-sahabat Nabi kan ya, sahabat-sahabat Nabi yang kaya-kaya ada tak sekalian? Ada sahabat Nabi kaya-kaya. Menantu Nabi Sayyidina Utsman tu bukan calang-calang tu, jutawan tu sekalian. Ya, jutawan. Bayangkanlah ya, telaga yang dibeli daripada orang Yahudi tu, kalau nilainya sekarang duitnya, saya dengar Ustaz Badlisa itulah nilainya kalau duit sekarang dia kata 1 juta lebih. Telaga sekalian sanggup dibeli oleh Sayyidina Utsman untuk diwakafkan kepada orang Islam. Kaya menantu Nabi. Agak-agak Nabi miskin ke sekalian? Ya, agak-agak Nabi fakir miskin ke? Menantu kaya takkan tak bantu Nabi. Tapi Masya Allah, Nabi dia tak simpan duit sekalian, dia tak simpan harta. Bila dapat, waktu tu jugalah dia agih-agihkan. Bacakan macam batu gamba, kitab penawar bagi hati ya, bab apa rojak tak kenapa itulah saya lupa sekalian bab zuhud sekalian. Zuhud kan dalam kitab tu dikisahkan Sayyidina Aisyah dia dapat hadiah ya, tak sempat esok hadiah tadi dah dibagi-bagikan kan. Itu isteri Nabi lagi lah. Artinya kalau Nabi nak kumpul harta, boleh tak sekalian? Boleh sangat. Pasal apa? Nabi ni pemimpin negara. Dah tentulah yang bagi hadiah kepada Nabi ni tak tahu nak cakap sekalian ya. Tapi Nabi tak pilih harta, dipilih akhirat. InsyaAllah ya. Wayan saunal hisabah, dan dia lupa akan hisab. Artinya apa? Yaghfuluna an hisabillahi ta'ala iyyahum bihi. Mereka lalai daripada hisab Allah Ta'ala akan mereka dengan sebab harta tadi. Fa innal mala, maka bahawasanya harta halaluhu hisabun wa haramuhu iqabun. Halalnya kena hisab dan haramnya kena siksa. Ya, macam kita kat dunia kan, kalau bawa barang banyak, barang tadi halal baik semua ya, tapi polis kalau ada roadblock ditahan kan. Asal bawa barang banyak dia akan tengok gitu ya. Padahal bukan barang larangan apa, tapi akan dicek dan diberhenti. Yang tak ada barang jalan. Ya. Yang tak ada barang jalan. Tapi yang banyak bawa barang, kena hisap, kena periksa, kena siasat iklan ya. Kalau yang haram dah kena tentu kena tahan. Wa yuhibbunal iyala wa yansawnal hura, sikit ya. Dan kasih mereka akan iyal. Iyal ni apa? Ahlal bait, ahli rumah. Kasihkan keluarga. Bukan tak boleh kasihkan keluarga, tapi jangan sampai wayan saunal huro,
Ya, jangan lupa hur-hurnya apa? Bidadari. Ya, kasih dengan istri terlampau sangat sekalian ya, sampai benda yang dilarang oleh Allah pun disanggup untuk istrinya kadang ya. Ikut cakap bini, padahal ya bini tadi bukan bawa kepada kebaikan, kadang sekalian ya, bawa benda yang Allah larang. Tengoklah yang baru ni sekalian ya, suami isteri itu yang kena tangkap ya, orang tu kan saudara. Ya, masya-Allah, sekalian kita tahu doakan yang baik lah ya. Fil jinan, di dalam surga. Kasih dengan istri, pastikan kasih kita boleh membawa ke surga. Ya. Sebab tu kita kahwin tu sebenarnya untuk tujuannya apa? Untuk cari jalan surga. Kita kahwin bukan setakat dunia, tapi ramai kahwin kerana untuk dunia semata-mata. Sebab tu kadang tak kekal sekalian ni. Pasal takkan dunia. Ini musim apa? Musim artis bercerai kan ya. Yang ramai artis bercerai. Artis ni sekalian dia bermusim. Kadang ada musim mengawan. Ini musim bercerai dia. Kalau tengok sekalian dia, apa yang mereka nak cari ya? Kalau kita lah zahirnya yang kita lihat, ya, dah tentu mereka tu bahagia. Isteri cantik, suami handsome, ya, harta ada, semua ada sekalian. Tapi ngapa tak sempat tua dah bercerai? Ya, Allah, tengok sekalian ya. Artinya mereka mencari kebahagiaan kat mana tu ya? Kalau cari kebahagiaan kat akhirat, dah tentulah akan sama-sama menuju ke akhirat. Ini tak sampai sekalian. Tersekat di tengah jalan. Apa yang mereka cari sebenarnya ya? Wallahu a'lam, kita tak tahu. Kita tak tahu dah sekalian ya. Bayangkanlah, bini cantik, suami handsome. Lepas tu jangan beranganlah sekalian dengan mak janda tu ya. Pasal apa? Tengok dulu kat cermin agak-agak handsome mana dengan suami dia. Jangan berangan nak urat ke apa, tak dilayan ni kita. Kaya mana dengan suami dia dengan kita, jangan tak payahlah, biarkan. Tengok ya. Sebab tu kalau kita kahwin ke apa, niat kita untuk apa? Untuk sampai ke surga. Pasal apa? Kahwin ni jalan-jalan surga. Kalau kita sembahyang, orang yang bujang dan orang yang kahwin lain sekalian ya. Sebab kita mengharapkan surga Allah Ta'ala. Wa yuhibbun nafsa wa yansawnallaha wa yuhibbun nafsa wa yansawnallaha, dan mereka kasihkan akan diri mereka dan mereka lupa Allah Ta'ala. Ya. Yang dikatakan kasihkan nafsu, kasihkan diri ni apa? Bi ayyastabi'u murada anfusihim wa yasukuna awamirallahi ta'ala. Dengan bahawa mereka mengikut kehendak nafsu mereka dan mereka meninggalkan segala perintah Allah Ta'ala. Di umat Nabi zaman sekalian ramai yang mengikut nafsu dibanding dengan perintah Tuhan. Ya, sebab tu kita tengok macam-macam berlaku di hadapan kita sekalian ya. Kalau masjid dengan kalau takdirkan ada expo, mana lebih ramai sekalian? Ya, nafsu kita mana lebih suka? Dulu kan kalau kat Sumbersar tu pada expo kat mana? Kat stadium sekalian. Expo makanan dia. Ini dah lama dah tak ada dah. Selalu pada expo buat makanan kan ni. Ya Allah, ramainya orang sekalian. Kita nak pergi ke Masjid Padu Permai tu maghrib berduyun-duyun masuk ke stadium. Agak-agaknya sembahyang ketidak wallahualam. Ya. Nak cari makan dia sekalian. Itu pun ya Allah, ikutkan nafsu. Ini umat Nabi di akhir zaman. Ya. Kemudian kata Nabi, hum minni bura'u, ya, wa ana minhum bari'un. Kata Rasulullah, mereka daripada aku bura'un, ialah orang-orang yang berlepas diri. Maknanya apa? Bu'da'u,
Ya, mereka itu jauh daripada aku, kata Nabi. Wa ana minhum bari'un, dan aku daripada mereka bari'un ay ma'idun, jauh. Artinya umat Nabi yang macam ni, kata Rasulullah, mereka tu jauh daripada apa yang dibawa oleh Nabi. Mereka jauh dengan Rasulullah. Wal maqalatu salisatu qala Nabi alaihi salatu wasalam. Semua qala wallahu a'lam bissawab. Sekali itu saja sekalian pertemuan kita pada malam ni. Mohon maaf apabila akhir, insyaallah Allah izinkan kita jumpa lagi nanti. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal arda bi nuri syamsika abadan abada ya fattah ya razaq ya karim iftah lana futuhal arifin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.